Tasya 3.000. Andy. Andy lah. Kagetin gua aja lo, gua lagi bingung juga. Gua lagi bingung juga. Cing. Cing. Siapa? Oh ini nggak Masa si Ayu bunjil masih paing? Iya saya tahu. Lu tahu, Cing? Berarti gua kudu gua tinggal berita. Tinggal berita nih. Berarti gua tinggal berita tuh, Cing. Lu tahu, Cing? Berarti gua tinggal berita tuh. Ayu hamil bang. Hah? Ya Ayu hamil. Iya. Ya Ayu, Bang Paing nggak bisa. Bang Paing nggak bisa tanggung jawab. Bang Paing belum siap. Ini juga belum siap. Tapi Bang Paing harus tanggung jawab sama bayi yang ada di perut Yayu. Yayu hamil. Iya, pokoknya Bang Paing harus tanggung jawab. Nggak mau. Nggak mau, Bang Paing nggak mau tanggung jawab. Si Paing. Pokoknya Bang Paing harus. Jangan ngomong, Bang Marco aja. Oh iya. Action. Si Paing. Si Ayu dibuntingin. Gua laporan sih gua. Boleh kemana? Laporan. Si gua nggak ada laporan, Pak. Iya laporan. Laporin orang. Kan lu kepala sukunya bang. Ini lu laporin kemana? Gua laporin sama Mas Marco. Si Ayu sendiri dia. Pokoknya Yayu harus minumin air tape sebanyak mungkin. Yayu nggak mau. Bang Paing juga nggak mau. Terus gimana? Nggak. Cut. Keren acting lu berdua. Keren. Keren pala lu. Kenapa bang? Paing, acting lu jelek nih. Dia nih. Yayu udah bagus. Tapi kurang lembut. Coba dilembutin sedikit lagi ya. Pri, Bisa acting nggak sih lu? Pri, lu gede ke si Ayu lembut lu, gua galak banget. Nggak bisa, Ing. Acting lu jelek. Iya. Coba lagi ya. Yang bagus ya. Ya, action. Gua diri lagi nggak? Ini bego. Marco, gua tuh nyari. Nggak nyangka sama si Paing. Dia sih main pelembungan, ngebuntingin si Ayu. Letoy. Berasa juga itu dia. Masa si Ayu ada bunting? Dia mau bangkis kali. Bang, enggak. Setan nakalan lu, ngehes gua aja lu. Kenapa? Hah? Kenapa? Gua gituin aja lu. Gua tau gua lagi begini. Cing, lu tau nggak? Masih si Ayu bunting. Iya, saya tahu. Bang Marco jangan gitu. Cing. Kiprol, rip. And action. Cing, lu tau nggak? Masih si Ayu bunting. Iya, saya udah tahu. Masih Paing dibuntingin. Iya, saya tahu. Lu tahu, Cing? Lagi, ngelak. And action. Yayu, jadi kurang sedikit lagi lembutnya. Nah, ini Bang Japri contohin nih. Lu juga yang serius lu, Ing. Iya. Bang Paing. Pasti gua nggak ngeliat. Lu taruh mata kaki lu. Mana Marconya? Blon. Lu yang suruh nyamperin dia katanya. Lu gitu aja nggak bisa lu ah. Lu biar gue nyamperin. Ya. Udah sana samperin lu. Palele. Cing. Lu udah, ayo acting lagi. Asal lu kayak gitu. Kayak jelek. Gua nggak nyangka. Astagfirullahaladzim. Gua nggak nyangka, Pri. Tampang-tampang lu pendiam begini, nyatanya lu punya mental germo juga lu, Pri. Mental germo juga lu. Si Paing sama si Ayu disuruh berbuat zina gitu sama lu. Paing sama sama Ayu. Iya, si Ayu disuruh berbuat zina sama lu. Si Paing sama si Ayu disuruh berbuat zina sama lu gitu. Sampai dia bunting. Masih gua nggak bunting, nggak tahu. Tanggung jawab, parah banget tuh anak. Mau enak nggak mau anak, ibarat kata mah. Bohong itu si Paing tuh. Kagak gentle dia kayak begitu mah. Bang. Pri, lu tahu belum, Pri? Tahu apaan? Si Ayu masa dibuntingin sama si Paing. Kan parah benar itu. Oh. Kagak ada alak itu, Pri, begitu. Zina itu. Itu kan sama juga malu-maluin tongkrongan kita. Masa tongkrongan kita dibilang dicabulers? Oh, Bang, si Paing ngambilin si Ayu, gue yang nyuruhin, Bang. Yang nyuruhin lu, Pri. Belum bener lu. Belum bener lu. Pri, lu lugu-lugu ternyata cabul juga ya. Waalaikumsalam. Jangan lari, Pak Ustadz, santai aja. Pak Ustadz nggak usah lari. Pak Ustadz santai kan dia lari. Kan saya yang kurang asam saya. Ini dia lari. Kiprol ya, kiprol. Kiprol. Pokoknya jalan cepet aja, nggak usah lari ya. Sama-sama jalan, sama-sama nggak nyangka mau ketemu. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Dari mana? Ini mau aduh, kebetulan ketemu Pak Ustadz, kita mau ke rumah tadinya. Pak Ustadz, kalau saya sendiri si Yayu nangis-nangis minta pertanggungjawaban si Paing. Si Paingnya malah kagak mau. Iya. Kalau emang itu benar. Bang Paing kan hamilin Yayu. Jadi Yayu minta tanggung jawabnya sama Bang Paing. Nggak mau Yayu. Bilang Bang Paing nggak mau. Pergi. Astagfirullah, Bang Paing. Kagak boleh kayak gitu Bang Paing. Kasian ya. Bang Paing kudu tanggung jawab. Apalagi perbuatan kalian berdua ini perbuatan zina. Dosanya gede, Allah marah. Pak Ustadz, Ada Bang Japri. maaf ya. Iya, saya lagi lewat ngeliat Bang Paing sama Boy Ayu. Boy Ayu lagi nangis jadi-jadinya. Apalagi ngedenger katanya Boy Ayu dihamilin sama Bang Paing. Maksudnya dari Bang Marco. Nah, begitu. Kok Bang Ustadz ketawa? Bang Ustadz jangan ketawa. Cut, udah nggak apa-apa. Ketawa sih. Bang Ustadz serius. Kenapa Bang Ustadz ketawa? Kasih ke Ustadz. Kalau ini urusannya main teater, emang maksudnya buat gimana ini? Ya, jadi saya tuh pengen buat teater bertema hamil di luar nikah, Pak Ustadz. Supaya apa? Supaya para remaja kita tahu bahayanya hamil di luar nikah, Pak Ustadz. Seperti itu, biar remaja kita nggak ngikut-ngikut kayak Paing sama Yayu. Ceritanya. Kalau begitu mah, ya, Pak Ustadz dukung. Alhamdulillah. Ini cerita-cerita bagus. Oleh karena itu, kenapa kita kudu punya iman? Iman ngasih tahu mana yang hak, mana yang batil, mana yang diperintahkan agama, mana yang dilarang agama. Lanjutkan. Alhamdulillah. Saya ke musola dulu. Ya. Nah, terusin dah. Ya. Yang enak dah. Yang bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cut. Pak Paing, ayo. Jangan lari, jalan biasa aja. Nafsu bener sih, Mas. Tahu dia. Belum selesai aja. Kan belum ngomelin dia. Iya. Ini yang ini. Action. Iya. Paing. Paing, ayo. Lu jangan cengir bae lo. Tadi mau nangis-nangis bae depan si Paing lu, Paing minta pertanggungjawaban lo. Paing. Iya udah. Kalau Bang Marco kagak mau, ya nggak apa-apa. Ustadz pulang dulu ya. Lah, saya dia sendiri kesal sendiri. Ya gitu. Gitu ya. Begitu dapat ya. Ya, betul. Ntar Bang Ustadz, gimana? Udah tahu kan masalahnya? Udah tahu masalahnya. Biarin aja. Biarin. Ini Pak Ustadz salah. Salah. Bang Marco. Kiprol, lanjut. Kiprol, action. Gimana Pak Ustadz? Udah tahu kan masalahnya? Udah tahu masalahnya. Biarin aja Bang Marco. Biarin aja. Itu kan kreatif namanya. Lah, malah kreatif. Ini lagi nih, ini bloon nih. Lu nyuri-nyuri si Paing lu, berbuat zina lu. Tenang aja lu, Bang. Bang, kita ini lagi ngejalanin kerjasama dalam kebaikan, Bang. Iya, Bang. Benar, Bang. Astagfirullahaladzim. Jangan overlap. Kenapa, Bang? Gua, Yayu, Bang Marco. Iya. Kenapa lu dari dulu ya? Kenapa, Bang? Kiprol, action. Kenapa, Bang? Action. Nih, Bawa yang tadi. Action. Oh ya, yuk ngomong. Action. Makanya Bang Marco, lain kali jangan kesal dulu aja. Quran surah Al-Hujurat ayat 12 Allah berfirman. Boleh nih baca ayat ya? Iya, Pak Ustadz ya. Kita adem semua Iya, Pak ya. Benar. Iya kan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun wa la tajassasu. Hei orang-orang yang beriman, jauhi oleh kalian Buruk sangka, sakwa sangka yang kita belum tahu persoalan dan kebenarannya. Kenapa? Karena berburuk sangka sebagian daripada dosa. Apalagi dilarang kita mencari kejelekan orang lain. Nah, ya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, terima kasih. Ya, sama. Tuh, Bang Marco dengerin. Nah, iya. Apa ini? Udah, lu bubar, bewok. Pantengin terus channel Ya. Ngerti. Ngomong gimana? Dia ketelatan.